Woi, rame ya di sini ya. Mantap. Lapangan terbuka. KTB. Poin lanjang, tu poin lanjang. Riki tu ko beh ni, kajanan jam ka muko je lah, ha, banci caliak tu. Oi! Antuak urang baraja buru. Itu ko bagi. Dapek, dapek, bang, dapek. Bukan lanjang itu, pasal tu aja. Udah pasal lain tu. Lubang, Pak. Biaran lah, ilang lah. Oke nggak? Salah ya, Bang. Bang. Salah, selesai, Bang. Salah. Ah, tu, kawan ni, Pak, kawan ni. Ah, salah, kawan ni duit lekang. Ah, kawan ni duit lekang, lagi ngejar ni. Hari kata. Ah, duit tu diarak di sini. Ini si Queen. Lain tu, YouTuber lain tu. Namonyo si Mantri tu. Mantri, ya. Berarti dia kami lah. Wah. Oh, babi siko, hai, Jang. Ka bawah lah, babi tu, wah. Ini nampak. Ini teh. Eh, abangku. KTB. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah. Senior udah turun tangan nih, begini nih ceritanya. Babinya sampai menurun kayaknya. Kalau nggak ikut minggu kemarin kan kurang seru. Iya. Nah, kalau sekarang, ikut. Buktinya. Buktinya dia keluarin sendiri 15 kan? Nah. Mantap. Dia cari ya, dia cari. Apa tujuan itu dia? Barang ada kasa ndak? Kasa, lumayan. Oh, ndeh, kok tagak eh lamak ndak? Di siko lamak tagak deh. Lah kan mau tunjuk Cina, lalu Cina ada. Aduh, dakek abang babi malinteh. Dakek abang babi. Eh, pasiak leh. Untuang ndak oto ko nyantak mah. Ambo lah ka pandai, inyo siko. Itu lucu ya. Yo. Di siko bana malinteh ya. Waduh, pancing saya dilepas ke sana tadi. Aduh. Kan saya bukanya ke sana. Ada nggak lewat anjing di sini? Lewat dong. Dia mutar, mutar dia, melingkar. Gede babinya. Gede. Taringnya segini, kata Mak Yon. Gede. Kayak ketuhanan lalu, eh. Jadi, meskipun nggak berhasil ditaklukkan, yang penting kita puas dulu deh. Soalnya kalau sekarang nggak berhasil, siapa tahu ntar sore barapat, ya, begitu. Banyak. Bisa rabah tangan iya tu. Babi banyak. Tapi nggak tahu deh, nyampe sekarang ternak yang ke sono belum balik soalnya. Yang bawah belum balik. Ya, kita belum tahu deh kejadiannya. Kena jodoh doh, ya. Iya. Kuat di bawah belakang. Nah, lamo mesti kuat dengan. Nah, lalu malinteh di muko tu, apo-apo ternak PO tadi? Banyak KTB. 101, 1001. Ya, ya. Limo aleh sarombongan. Ya, limo aleh ndak mau ilang dah. Babi tu dari ateh marah ka awak, awak mangkoto, ah, gitu. Ni ka situ, ah. Nampak dah tu. Cak, mari tadi tu, ah. Oh, kau caliak dulu sebentar, ya. Ini ada berapa sih? KTP ada berapa? Ada berapa sih? Lagi. Hah? Baru balik satu, empat tu. Baru balik satu, ya. Namonyo padi sarumpun tu ado lo yang ampo, eh. Namo lo boneh sado. Biaso, eh, tanya. Sambilan boneh, sambillannyo. Itu barekua taranak bara lo tali yang kosong. Boneh. Berarti padi sarumpun boneh sado, eh? Tigo, ampek nampak. Tu, tu, tu. Hei, tali tu kami. Kami. Tapi ndak ado main anu dah kan, main umpet-umpetan ndak ado dah kan? Berarti 15, 15 memang janiah. Janiah. Dari dulu 15 ko mainnya cengli. Ah. Siah. Nggak ada ngumpet-ngumpetin kan? Mantap. Tu pasti mati beko tu. Pasti, ya? Pasti. Ah, caliak kalau lai merah kapalo taranak baliak sah. Sah. Dapek poin. Dapek poin. Baik informasi, eh. Caliak kan anu kalau merah kecek pandi beko. Itu manandonyo nyo. Iya. Kalau ka ditubuik lah, ah, mati. Kano tu ndak talok dah. No jauah ya. Alun tantu babi mati, awak mati lo. Ya, mati lo. Masih 15 juga. Ini 1001. 1103 ya. Dasum berapa ekor? Talinyo kosong. Kita pembuktian sama tali aja ya sekarang ya. Tiga ya. Tanpa nama, tanpa merek. Tanpa nama, tanpa merek. Enggak masalah, yang penting ternaknya kerja. Ini karena ada tuo buru nih sekarang hadir, Bang Dedi. Iya. Mak Yon. Jadi buruannya kayaknya lebih Ada ketua. Iya. Sesepuh Porbi Jabar. Iya, jadi karena ada tuo buru Porbi Jabar, makanya buruan hari ini kayaknya semarak kayaknya. Ini salah satu pendiri Porbi Jabar. Kita tahu. Telat selangkah, abangku. Setinggi gini nih, nih selutut. Mudah-mudahan masih ada ini. Masih. Soalnya kan nyampe malam soalnya. Al sehat. Ini untuk siang ke sore kayaknya jatah taranak bakasih sayang kayaknya, Bang. Oh, selalu. Selalu ya, dari siang ke sore kayaknya taranak bakasih sayang. Biarin aja dulu dikuasain sama KTB. Iyo, pasti dari pagi sampai jalan ke siang. Hah? Sama 1001. KTB sama 1001. Sama 1001 ya. Sama 1001. Jadi kalau untuk dari siang ke sore kayaknya taranak bakasih sayang. Ya, betul. Oke, mantap, mantap. Yang penting abang semangat dulu, hindarin cuaca yang buruk biar nggak demam lagi gitu. Kita kayak estafet gitu ya. Iya. Nah, pagi KTB sama 1001, nah, siangnya sama 963. Iya. Tapi 93 jatahnya pasti ada. Pasti dong. Pasti ada. 963 kalau nggak ada kejaran buka angin aja juga. Dia kita tahu mainnya. Iya, iya, udah ajar aja. Iya. Mantap. Apa? 1001 ya. Ini yang terakhir ya, Bang, ya? Terakhir, Bang. Oke, mantap. Tinggal sih. Tinggal bola hitam tu lah. Lama iya, Pak. Itu siapa? Hasan Bendi. Merah. Palo darah. Mantap. Berarti rabah di aia mah.